The Champion! The Champion! Porco due, dai! Dai! Lo vincere, regà! Lo vincere, lo vincere! Lo vincere, lo vincere! Lo vincere, davvero, per forza! Dai, cosa vieni, tu? Non hai vincuto a sta grande impresa? Oh, ma notte a cazzo! Lo devi fermare adesso! Pubblicità, tutto il mondo lì! Pubblicità... Super Spot! Super Spot! A dopo! Sì! Guarda, non ho due anni prima la ruota! No, è un zetto! Il sdrebo da tia, adesso! Il sdrebo da tia da tia da tia da tia da tia da tia da tia! Il croato è un montenegrino, mentre non va! Splash! Un brasiliano! Sfaaash… Un brasiliano! E B depth minec, Un pæft næft næft næft! Merda, mə Gavin Sam Caricatevi, ragazzi, non voi, layer. Merda alta! Merda rusca! Merda russa! Merda brutta! Merda brutta! Merda ancora più brutta! Un evento Fermo un mobile, un burattino A loro A loro Non le rega tutte, ti è una fanassiera di moto Davvero Che cosa succede? Dai Giro De Giro Perché lui e Alberto C'ha quelle cose sulle caviglie Non ho visto adesso Tipo i scaldastinchi celesti Ma Zyuba Mi hanno fatto solo una murta Perché ho fatto una pippa Eh, io sì Faccio da pippa Zyuba peggenio Perché non è che peggenio Non so che ho fatto Dai ragà Vedi? I scaldastinchi celesti Faccio arvita esterno-sinistro Io ti avrei da qua Boom Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ciro Mamma mia Che gran gol Ciro immobile Mamma mia Eccolo Eccolo La risata Mamma mia Mamma mia Ciro immobile Gran gol Portiere fermo Però gran gol Quelle serie ce le palle Grandissimo Subito partimo benissimo Così Così Ma c'è due golle Mh pareggia Mh pareggia a fargliere un altro subito Mh pareggia a fargliere un altro subito Via Eccolo Ma che aveva sto galeotto Infatti Fui di tatuaggia galeotto Scarpine C'è un lanco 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 Bello Io voglio farlo Quattro uomo Quattro Quattro Ma che schifo Mi hai fatto la bollicina Scusata Che vuoi Che vuoi fare Le bollicine Ciro Kebab Chi è tezzano Ciro Kebab Conoscere tu Chiaramente Grande Ce l'ho mangiato Ancora io Non so che esiste Che non si mangiamo Kebab Sono cose italiane Malcom Vivo morta In Russia Barba scura In C'è il più Un che è normale C'è ma se poi fa tutto Sta fascia Poi manco dà la pasta Eccolo dai E' arrivata comunque Bravissimo Finta Tareggia Accrossate destro Sì Oddio Bam Sparcia C'è C'è C-O-B-I-D Bravo lui Non cazzo rinnovi Zaghi Tratteremo Sti quanti neri de pelle Madonna Ci sembriamo incriminare Infatti Oddio Do sta Mannaggia Bello Si è smarcat C'è Smarcat Giova po' De Cristo Poi era l'ultimo Ah beh Avanti ci vado bene Il numero Five Qua ha fatto Mezzenza Diciamo R2L2 Bravo Mamma mia Vieni Bravo Mi ha detto Ormai è agitato Dai guardo Dillo Come Guendanino Il grande fratello Brucchi porci So So che voi sapete Oh Chi è Oh Non si è messo Incredibile Mamma mia Altri tu Dai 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 Che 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 Incredibile Talmente una Nasoliata Grande Corea Dai Mamma mia Vieni Sì Veramente Scazi Menta Zitto Mamma mia Chirurgico Noia grande Dottor Parolo Che si è Filato Ho visto Guarda Prato Ehi Dai Parcolino Parolo Siete Ma uccite qualcuno Non c'è so piatto Sti farti di latti C'è Le pelle Però Oh Sempre Stammerda De Zuba Oh Ma Vieni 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 Nooo Nooo Porco Due Bravissimi Porco Due Rabbella Dio Ficiamo subito Così Troppo lungo Forse Sarebbe Ponte Il culo Sarebbe Il buco E' brutto E' T'ereto E' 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 Il paese Sì Sto coglione Ha detto Su Coglio Dai Ciro Ti fa una doppietta Jessica te la dà E poi ti fa giocare tutta la notte la play session Oh Bello Correa Oddio Ma è successo Parolo Se l'ha fatto Pietta Ma scusa Angolo Ma che angolo Non ti ha fatto male Porco Giuda Di quanto Ancora Riferete Ma Mamma mia Mamma mia Porco Due Due Gentimetri Stesse più Centrato Vai Dai Dai No Miracolo Ho fatto un miracolo Questo Porco Due Lazzari Comunque Che sto regista Ma che è Sono matti Dai Più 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 Vediamo di Più Dai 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 Non ne hai Tette Bravo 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 Sei levati i parastinchi Cicalze Come il drago Morgoguc Ma quanto pesa Bravo Bello Bello Dai Vai Lazzari Tira No Dai Oh Rigor No Lazzari Lazzari Bello Bravo Sì Ma tira Taglia dentro Stavi là davanti Tira in porta Cazzo Dai Giro Dai Giro Giro Gessica Sì Dai Giro Giro Agpa Agpa Vogliamo tutti quanti i gol di Agpa Agpro Uuuu Mamma mia guarda che apertura Giro Vabbè ma chi è Maragoso Vabbè ma chi è Giro Mamma mia Gerbi Il dribbling Peccato che c'hai la testa a Spigoli però Bravo Adesso è una tacca Va tanto non si sente in cazzo là Gosto La madonna Giro Eh la penda Dele Sì Un tog Un tog Un tog Tiri Tiri Un amore Una poche Un amore Minna Super Minna Dai Minna Pili Pigio To Come? Pidgeotto Pidgeotto il biondo e il moro, le vini oh lo zio asmun è questo sardar il messi iraniano che fai? ma lo si dici? l'applauso dei sordomodi te faccio l'applauso dei sordomodi l'applauso dei sordomodi l'applauso dei sordomodi Momo Correa oh vabbè si era rigore questo era rigore se lo posso dire secondo me si io potevo dare alla fine 3 a 1 0 a 0 dubbio bravo dai bravo lui se lo ha più pure si no che culo che culo hai fatto una smorfia troppo brutta così si si perché pensavo dai dai che pezzo dai grande vittoria dai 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 Grazie a tutti.